Bon dia Shonan, bon dia pueblo di Dios ku Spiritu Santu por fortalesé bo i jená bo. Awor a ta mitar di seis ora di mainta i nos ta akinan pa realisá nos di tres orashon i ta e final di e mardugá di orashon i mi ke tresé dilanti e palabra di Dios. Eclesiastés, Eclesiastés, e capítulo 7, versículo 8. Fin di un asuntu ta mihó ku su prinsipio. Fin di un asuntu ta mihó ku su prinsipio. Tin biaha ku tin biaha ku e pueblo hendenan no ta komprondé dikon algu mester finalisá, mester kaba. Tin hende, por ehèmpel, ku ta rabiá mesora ora el a mira ku algun kos mester kaba. Pero ora un asuntu ta kaba, algu nobo ta bin, algu nobo ta kuminsá. Anto nos ta yegando na e final di un luna. Ta yegando final di un luna. I e fin di e luna por ta e prinsipio di algu nobo ku ta bai bin, i mas mihó ainda. Anto bo mester tin den bo kurason pa kuminsá algu nobo na bo bida, mester yega na final algu. I Dios semper tin algu nobo pa nos. Algu nobo, algu bunita, algu nèt pa nos. I e Palabra di Dios ta papia, ta mustra esei, ku e fin di un asuntu ta mihó ku su prinsipio. Anto, si pa abo, den bo mente, e fin di un asuntu ta nifiká ku kosnan a kaba, Dios ke bisa bo awe mainta ku e fin di un asuntu por trese un asuntu nobo, un asuntu mas mihó i algu nobo pa nos bida. Anto, no yora i tampoko pensa ku e fin di un asuntu ta algu mahos. E fin di un asuntu ta por ta nifiká ku Dios ta preparando algu nobo pa bo. Por ehèmpel, nos ta na e final di nos mardugá di orashon. Den mi kurason mi tin sigur ku e último orashon ta mihó ku e promé orashon. Pasobra awor nos tin e siguransa ku Dios ta bai trese pa nos e kontesta, e viktoria i e bendishon. Amen. Anto mantené bo fe firme, mantené bo kurason sigur i konfiansa den e Palabra di Dios ku Dios ta bai trese viktoria. Amen. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nomber di nos Kristu Hesus, Awor aki nos ta komprondé bo palabra. I for di e promé orashon ku nos a realisá e mardugá aki, nos mester komprondé ku e fin di un asuntu ta mihó ku su prinsipio. Anto nos último orashon di nos mardugá di orashon lo ta mi Tata especial, pasobra nos ke entregá den bo man nos bida, entregá den bo man nos asuntunan, Señor. E problemanan, e dificultadnan nos ta poné den bo man, pa nos por, mi Señor, cuminsá un dia nobo, mi Señor, Ku e pensamentunan di vitória. Nos tin e guera ainda, e lucha ainda spiritual, pero mi ke yama bo danki, mi Señor, pa e fortalesa ku Señor a duna nos, pa e forsa ku Señor a duna nos e mardugá aki, mi Tata. Mi ta hisa mi mana na laira pa pidi bo, Señor, bendishon i drama bendishonnan riba bo pueblo. E pueblo, mi Señor, ku. Ku mi Tata ta hasi orashon ku nos awor aki, ta esklama na Bo huntu ku nos, i pa tambe, Señor, reprendé tur e spiritunan malu di diabel, e prinsipadonan, mi Señor, ku a traha riba e isla di Boneiru. Hasi, mi Tata, ku e obranan di diabel kai na suela, basha abao, mi Señor, e altar di Baal, ku ta eksistí riba e bida di hopi hende, e spiritu di sufrimentunan, di dolónan, di humiashonnan, Señor, reprendé awor aki, Señor, ranka for di e bida di bo pueblo, di e kaminda di bo pueblo, mi Señor, fortalesé e fe di esnan, mi Tata, ku ta pasando lucha i ku algun momento a pensa en desistí. Ti, Señor, duna nan forsa, duna nan capacidad, duna nan condicion pa nan por triunfa y vence. Mi Señor, mi ke, mi Tata, gradici Bo pasobra te akinan, Señor, a juda nos, te akinan, Señor, a duna nos forsa. Bendiciona e dia djawe, bendiciona e dia mars aki, Señor. Fortalece cada pueblo, mi Señor, di Iglesia Universal aki na Boneiru y rond mundo, mi Señor. Señor, por duna forsa pa e pastornan, pa e obisponan, bendiciona e obreronan di bo Iglesia, disipelnan, sirbidónan, kada grupo hóven, grupo Caleb, grupo Tini, Señor, grupo di escuelita, pone bo man ariba bo iglesia. Bo palabra ta bisa ku e portanan di fiernu no lo prevalesé kontra bo iglesia. Anto, mi Señor, ta mará tur e demoñonan, reprendé tur spiritunan di Satanas. Tresé sanidade pa esnan ku ta malu. Tresé, mi Tata, liberashon pa esnan ku tabata katibu di sufrimentunan. I tresé bo Spiritu. Nos tin un alma, bo pueblo tin un alma, i nos mester lucha 24 shèt Pa nos no perdé nos alma. Mi Señor, duna ánimo, enkurashá bo pueblo, enkurashá bo iglesia, pa bo iglesia, Señor, buská te na final e salbashon di nan alma. Mi ta entregá nos bida, mi ta entregá e orashon aki den bo man, bendishoná ta e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru, kada hende, mi Señor, ku tur dia Ta bin aki dilanti di bo altar i sklamá. Kada nòmber ku nos tin den e seta bendishoná ku ta riba e altar, tambe nos ta determiná bendishon, sanidat i forsa. Den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Danki Hesus. Amèn. Kòrda, e fin di un asuntu ta mihó ku su prinsipio. Amén. Asina nos ta finalisá nos orashon di mardugá. Un djis nos ta bai drenta den e orashon di e vaye. Abo ku ta partisipá di e kampaña di Israel i bo ta hasi parti di e treishennan di Gedeon, anto prepará e glas ku awa pa e momentu di orashon di e vaye. Felis mainta, un bon djamarts ku Dios bendishoná boso tur.